Umujyi wa Goma wongeye kwadukamo imirwano ikomeye ku kagambane ka SADC. Mbere yuko twanzika kuri iyi nkuru, muvandimwe dukurikiye, turagushimira cyane, uri igiciro gikomeye, kandi niba warakoze subscribe uri igiciro gihambaye. Nawe utarakora subscribe, turagusaba kuyikora ugateza imbere iyi channel. Turabashimiye. Nkuko nari maze kubibabwira, umujyi wa Goma wongeye kwaduka imirwano ikakaye, imirwano hagati ya M23 n'itsinda ry'ingabo za FARDC rifatanyije na Wazalendo na FDLR n'abandi bafatanya na FARDC. Mu ijoro ryo kuwa gatanu rishyira wa gatandatu no mu ijoro ryo wa gatandatu rishyira ku cyumweru, byari bicika mu mujyi wa Goma, aho M23 yarashweho na FARDC ifatanya na FDLR na Wazalendo. Iyi minsi yombi rero ikaba yabayemo kurasana gukomeye cyane hagati n'ubundi M23 na FARDC n'abafasha. Amakuru atangaza yuko ino mirwano yatangiye mu gicuku mu gihe cya nijoro, itangirira mu gace ka Ndosho mbere yuko ikwirakwira mu bindi bice byo mu mujyi wa Goma. Ikinyamakuru Reuters cy'Abongereza cyanditse ko cyabwiwe n'abaturage ko mu gihe cya nijoro bumvise urusaku rw'imbunda rw'amasasu ava mu mbunda nini ndetse n'intoya mu mirwano yarimo kubera mu ahitwa Ndosho, Mugunga no muri teritwari ya Nyiragongo. AFC M23 yo itangaza yuko donc yemeza ko iyi mirwano koko yabaye kandi yadutse ubwo ingabo za FARDC zashaka kugerageza kwisubiza umujyi wa Goma uri mu biganza cyangwa uri mu maboko ya M23. Uyu mujyi M23 ikaba ufite kuva mu mezi 3 ashize. Ubwo imirwano yari maze amasaha menshi, AFC M23 yatangaje ko bakomeje ingabo za M23, AFC zikomeje rwose kuburizamo ibyo bitero. Ibi bikaba byatangajwe na Bahati Musanga Elasto, akaba ari guverineri w'intara y'Amajyaruguru, w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Uyu guverineri Elasto akaba yarasabye abaturage gutuza rwose bagashyira umutima impembero, ababwira yuko ingabo za M23 zirimo gukora ibishoboka byose zigarura umutekano. Nyuma yaho kandi Uwiringoma, Lieutenant Colonel Uwiringoma, umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare, yatangaje kuri X cyangwa kuri Twitter yuko M23, ingabo za M23 zamaze kugarura ituze muri quartier zose z'umujyi wa Goma. Yaragize ati, nyuma y'ubushotoranyi bugera henshi bw'ihuriro ry'abagizi ba nabi bahuriyemo FARDC, FDLR, Wazalendo n'abandi, aho bateye hose ibintu byasuye mu buryo kandi ituze ryagarutse. Uwiringoma yakomeje agira ati, kurinda umutekano w'abaturage niyo nshingano yacu, nicyo kintu kituraje ishinga, ati kandi turabishoboye. Yaravuze ati duhora turi maso. Hanyuma Reuters, cya kinyamakuru cy'Abongereza, cyatangaje ko imibare y'ababa barasize ubuzima muri iyo ntambara cyangwa muri iyo mirwano itaramenyekana neza. Ariko leta ya Kinshasa yatangaje ko abaturage baburiye ubuzima muri iyo mirwano bagera kuri 52 mu mujyi wa Goma no mu nkengero zayo. Ariko ibinyamakuru byinshi bitangaza yuko ayo makuru nta buryo bwo verifiya authenticité cyangwa kureba kugenzura ukuri kwayo.
nta buryo buhari bwo kugenzura ukuri kw'ayo makuru, nta n'uruhande ndetse rudafite aho rubogamiye rugiye rutangaza ukuri kuri iyo mibare. Tukivuga kuba barazize barasize ubuzima muri iyo ntambara, umuturage umwe mu batangaje aya makuru yabwiye umunyamakuru ati twari dusinziriye ubwo twumvaga amasasu menshi aturuka mu mbunda zitandukanye wagira ngo ni za rokete, kandi njyewe ubwanjye nyuma y'iyo mirwano niboneye abarwanyi 5 bakomeretse n'abandi 3 bapfuye. Umuyobozi wa Wazalendo Jules Murumba yatangaje ikinyamakuru cy'Abongereza Reuters yuko ari bo donc ba Wazalendo aribo batangije iyo mirwano. Aya makuru yemejwe n'umujeneral wo muri FARDC yuko nyine Wazalendo aribo batangije iyo mirwano. Hanyuma Wazalendo ikomeza itangaza yuko yatangije iyo mirwano mu rwego rwo kwihimura ku bitero ngo M23 imaze iminsi igaba byatangiye mu ntangiriro z'iki cyumweru. Wazalendo itangazo yavugaga yuko ngo yihimuraga ku barwanyi bafashwa n'u Rwanda bamaze iminsi bayigabaho ibitero guhera mu ntangiriro z'iki cyumweru. Twakwibutsa kandi abadukurikira ko leta ya Congo na M23 bohereje ababahagarariye muri Qatar kugira ngo bitabire ibiganiro bigamije kugarura amahoro, bikabera mu gihugu cya Qatar kandi umuhuza n'ubundi ari igihugu cya Qatar. Twanabibutsa kandi yuko mu minsi yashize hari gahunda n'ubundi yo guhurira muri Qatar bakabiganiraho, bakaganira ibijyanye n'amahoro, ariko ibyo biganiro ntibyabaye kubera ko abahagarariye impande zose batangaza ko batari barigeze babona ubutumire bwo kwitabira ibyo biganiro ku munsi wari wateganyijwe. Iyi mirwano rero yo mu mujyi wa Goma yatumye M23 itangaza ko babaye bahagaritse amasezerano bari bagiranye na SAMIDRC za ngabo za SADC yo kurekura abasirikare bagataha ba SADC ndetse no gufungura ikibuga cy'indege kigabanya abagendwa kikagendwa. M23 rero ikaba yaratangaje ko kubera iyo mirwano bafashe ikintu cyo kuba bahagaritse ayo masezerano. Impamvu rero ni iyihe? nuko ngo AFC M23 yavumbuye ko izo ngabo za SAMIDRC zagize uruhare muri coordination cyangwa zagize uruhare mu buhuzabikorwa ku bikorwa bya gisirikare byakozwe na FARDC ifashijwe na Wazalendo na FDLR ku mujyi wa Goma. Bityo rero kuba hatekerezwa ko baba baragize uruhare muri coordination y'ibyo bikorwa, M23 ifata SAMIDRC nk'abagambanyi. M23 yakomeje itangaza ko yamaganye ibitero nk'ibyo ngibyo bigamije guhungabanya umutekano w'abasivili. Itangaza kandi ko bagomba gukaza ingamba zo kubungabunga umutekano w'abasivili. Bavuga yuko kandi bafitiye ububasha kandi babishoboye. Wahita wumva yuko imwe muri izo ngamba yaba niyo ngiyo yo gusesa amasezerano yo kureka ikibuga cy'indege kikabanya abagendwa, yo kureka ingabo za SAMIDRC zikidegembya zikaba zanitahira. Ibintu nk'ibyo bishobora kuba nayo ari imwe mu ngamba zo gukaza umutekano kugira ngo abasivili batongera guhungabanywa n'abarwanyi ba FARDC bafatanyije na FDLR ndetse na Wazalendo. Abakurikira amakuru murabizi yuko uretse iyi mirwano yadutse mu mujyi wa Goma, hamaze iminsi n'ubundi hari imirwano ikakaye cyane kurusha iriya mu majyaruguru y'umujyi wa Goma muri pariki ya Virunga. Iyo mirwano n'ubundi ihamaze igihe kandi imirwano noneho ikakaye, kurasana gukomeye hagati ya M23
AFC M23 ndetse na FARDC ifashijwe na FDLR na Wazalendo. Ntitwasoza rero iki kiganiro tutakomoje no ku mpamvu zitera intambara nk'izi. Intambara nk'izi zo muri Congo, intambara zo mu bihugu byose bya Afurika zikomoka ku bukoloni, ku bikorwa bibi by'abakoloni. Abakoloni bakase imipaka nabi, batitaye bareba inyungu zabo gusa, batitaye ku masano abaturage bafitanye. Abakoloni babibye amacakubiri mu batuye ibihugu n'ibindi bitandukanye. Abanyafurika dukwiye no guhumuka, tukanga kongorerwa n'abakoloni, tukanga gupfa tuzira ingaruka z'ubukoloni. Abantu batuye mu gihugu runaka ntibazire ko bavuga ururimi runaka, bakagira uburenganzira bungana n'ubw'abandi, kuko ntabwo aribo bahisemo gukatirwaho imipaka ngo bisange aho ngaho batavuga ururimi rumwe. Reka nsoze mbashimira, nkomeza kubasaba gukanda subscribe. Ndabashimiye. Umujyi wa Goma wongeye kwadukamo imirwano ikomeye ku kagambane ka